Ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕрты министрады хъусынгӕнинаг хынцгӕ Цӕгат Ирыстон ацы бонты уыдзӕн ӕвзӕр боныхъӕд, тӕссаг у тӕркъӕвдатӕй. Знон дӕр изӕрырдӕм рауарыд, ныр фӕсабыр, фӕлӕ, дам, уӕддӕр боныхъӕды ӕртхъирӕнтӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсын хъӕуы. Кӕндзӕн тыхджын дымгӕ, хӕхты тӕссаг уыдзӕн зӕххы лӕбырдтытӕй, цӕугӕдӕтты та донивылдтытӕй. Кӕмдӕрты уӕлдай тӕссагдӕр вӕййы уыцы ӕрдзон фыдбылызтӕ ӕрцӕуынӕй. Уӕдӕ цы тых ын ис, уый дӕр зонӕм, бирӕтӕ йӕ ӕвзаргӕ дӕр бакодтой. Ӕвдисӕнтӕ бирӕ. Зӕгъӕм, Цӕлыкк. Фарон дзы цы донивылдтытӕ ӕрцыдысты, уыдон бахъыгдардтой бынӕттон цӕрджыты иууылдӕр. Ӕмӕ ма иу хатт куы ракалдаид дон. Фыдбылызы фӕстиуджытӕ нӕ уацхӕсджытӕй абон куыд базыдтой, афтӕмӕй ныр дӕр ма иуварс кӕнынц. Плиты Хетӕг абалц кодта Цӕлыкмӕ ӕмӕ базыдта, ныр адӕм цы уавӕры сты, уый. Йе рмӕгмӕ ма йын бакӕсут. Ахӕм донивыл Цӕлыччы ӕрцыд фарон аз. Тыхджын тӕрккъӕвдаты расайдтой стыр фыдбылызмӕ. Йӕ фӕстиуджыты йын нырма бынӕттон цӕрджытӕ иуварс кӕнынц. Хъараты Зара Цӕлыччы рагӕй цӕры. Дон сӕм куы рацыд, уӕд канд сӕ пъадвалмӕ нӕ, фӕлӕ ма хӕдзары агъуыстытӕм дӕр бакалд. Дон ахӕм ӕнахуыр хъаруимӕ уыртӕ афтӕ дуары йеддӕмӕ уыртосы дуар фенут ӕй ме равдисут афтӕ рахаста. Мӕ мын ахӕм уыдис нын ваннӕ ӕмӕ афтӕ гыццыл къӕридоргонд прихожий. Ӕмӕ ахӕм сӕфӕй, ну, сӕ фундаменттӕ рагон хӕдзар у ӕмӕ афтӕ бахаста ӕмӕ байдзаг и къӕридоры мӕ ваннӕ. Агъуыстытӕм нал базыд. Фӕлӕ мын ам пъадвал, мӕнӕ сӕрдыгон хӕдзарӕд, уыдон афтӕ лами уыдыстӕм иууылдӕр. Ахӕм фӕстиуджытӕ аиуварс кӕныны тыххӕй бинонтӕ бавдӕлыдысты ӕмӕ сӕ хӕдзар уӕлӕмхасӕн бӕстыхай самадтой сӕхи тыхтӕй ӕмӕ амӕлттӕй. Хорз сӕм фӕкасти хицауад дӕр, ӕхцайы фӕрӕзтӕй сын баххуыс кодта. Фӕлӕ ныр Хъараты Зарӕг куыд зӕгъы, афтӕмӕй уыцы фӕрӕзтӕй сын бирӕ нӕ бантыст. Алы бинойнагӕн радтой 5000 сомы. Уыдонимӕ, куыд фӕзӕгъынц, дард нӕ ацӕудзынӕ. Фӕлӕ дзы тӕккӕ ӕргътимӕ цы бакӕндзынӕ? Мах куы райдыдтам цемент ӕмӕ диссӕгтӕ кредиттӕй кӕнӕм цыдӕртӕ. Ӕмӕ нӕ ныххафгӕ нал уыдис, уымӕн мӕ хӕрдмӕ фӕкалди уыцы мӕ пъолтӕй сӕ тӕф калди. Вот загътой, сӕ кредит дӕр истытӕй мӕм нӕ ацы бафтыдтам фӕстӕмӕ мӕ ваннӕмӕ йед кӕнӕм. Хъӕуы алыварс цӕугӕдон нӕй, фӕлӕ къӕвдатӕ куы рауарынц, уӕд дон сӕмбырд вӕййы къуыбыртыл. Зӕхх та фӕлмӕн кӕй у, уый тыххӕй дон йӕ бон бауромын нӕ вӕййы. Уый охыл Цӕлыччы администрацийы хъӕуы кӕрон сарӕзта дон иуварс кӕнӕн системӕ. Уый хъуамӕ дон баурома. Хъӕуы хицау Санахъоты Эдуард куыд зӕгъы, афтӕмӕй ахӕм тӕрккъӕвдатӕй тӕссаг нырма уыдзӕн, ӕмӕ хъӕуы рагацау бацархайын, цӕмӕй та мацы фыдбылызтӕ рахӕсса. Ой, тос кодтон уый тыххӕй мӕ цӕмӕй дон ордӕ хъӕумӕ ма олсӕуа, хъӕумӕ уый тыххӕй ӕмӕ науылты скодтам, цӕмӕй доллар орсительный каналмӕ хауа, Цалыйский оросительный канал. Цӕмӕй уырдӕм впадат кӕна мӕ хъӕумӕ дон ма олса. Ма уый фӕстӕ исты бахъырдти дон? Ну, ахӕм къӕвдатӕ нӕ уыди. Цӕмӕй уый размӕ рацыди къӕвда, мӕ асыров постийы зӕгъуыди. Къанауӕн йӕ арф дыууӕ метрӕй фылдӕр у, фӕлӕ йыл хъӕуы цӕрджытӕ сӕ зӕрдӕтӕ нӕ дарынц. Баххуыс кӕндзӕн ног къанау донивылдты рӕстӕг ӕви нӕ, бӕрӕг уыдзӕн ног къӕвдаты фӕстӕ. Плиты Хетӕг Гаппуаты Хетӕг, ахӕм хабӕрттӕ.